DJ Ganyani ne? DJ Ganyana ku be there. I'll be there. Yes, leri nga kuma kahle risimu kahle vhere swi kume xisesani kusuka le aka ha ku ve ka njhaka njhaka. Ka njhaka njhaka. Yes, ara ka bungeni hala. A ni twangi a nge ri kome vhela, but loko a vheta ku be there ne, ni vhe ni swi vona ku ya swi komba ku wa swi tiva ku risimu leri a ri yini, and naswo a ri nga vulangi ku ri be there phela laya. Yes, a ri nga vulangi, loko yingiseri kahle vhele la a ri sungula kona a ri bayizisa, but then yena a vheta ku be there. The Friday leto ti khome swisesani. Yes, ti khome xisesani. Last week vhele ku khome xisesani xin'wana vhele, but this week nakona khome xisesani xin'wana from ka bungeni. So swi va kha swi tsakisa naswona vhele ku yes, ku na ta lava ndzeni vhele va va kha va yingisela swi va kahle, hi va na vona va bela music wa kahle, swi kombisa ku na vona vhele va wu tiva music wa vona vhele wa la Afrika-Dzonga. Alright, a hi mi tshembisile eka siku ra namuntlha leswaku hi ta va hi ri na tsutsuma Obet, ni vula swona ne? Yes, Obet Baloyi. Obet Baloyi. Yes. Mavito ma yena ma kahle swinene ngopfu. So eka siku ra namuntlha hi loyi hi nga na yena kokwala, hi burisana na yena swinene ngopfu. A veteni ya ka yena straight. Boti tsutsuma. Boti tsutsuma. Minjhani na? Ya, hlayisekile, nga vutisa n'wina. Nga vutisa n'wina. Hina hi right, botlengane. Hinkwawo mavito. Na vo Gamchangane. Ya, hi rona ra original ke rero. Gamchangane mara ri te njhani mara na? Hey, hi rona ri nga endla nyakanyaka leyi hinkwayo man. Ri suka ri le ehansi ka Madonsi. Yes. Ri suka ri ya Joni. Hayi, ri blossom, ri bebula vo tsutsuma na vo majazi na vo hlengani hinkwaswo. Hinkwaswo swilo leswiwani. Lexa mzaya. Yeah. Alright, a hi langutiseni i mani kahle kahle tsutsuma loko hi lava ku n'wi tiva hi vuenti. Tsutsuma mi nge ni xeweta vayingiseli hinkwavo va GRC ne? GCR. GCR hinkwavo ni va xeweta ka matlhelo hinkwayo ya ku halano kaya na n'wina hinkwenu na vafambisi va xitixini na khensa swinene. Ndzi ni tsake swinene loko GCR yi va yi ri kona. Hayi, na mina a ni wixa loko ni karhi ni ta ku halana ni karhi ni ku ri one day ku nga va na community radio, na tsaka leswi mi nga swi endla. Yes. Swa kahle hinkwaswo. Na yena Ya, vele. mi nghena Ntsuma i Obet Baloyi. Okay. La nga bebuleriwa Diepkloof. A xilungwini. Ivi nkarhi luya wa ti-riots, vo ma 80 something kwalano, ku va ku ri swikolo a swa ha ri kona hala Soweto, ku boycottiwa swikolo, ivi ni tikuma ni ri a hostela Xingwedzi. Yes. Ya ri high school, a boarding school. Okay. Ya kona kwalano hi laha ke ku nga kumeka vito ra Gamchangane. Wow. A ku endleka ni vhele loze kumeka vito leri ra Gamchangane? No, kahle kahle mina ni ri munhu loyi laha ni ri kona from khale kusuka na la lokixini. Swi ta komba kahle kahle loko se ni fika le exikolweni na dormitory ya mina, a ku dzumba ku tela, u kuma hi ri ku hlekini hi mafenya. Yes. Ya vona ku ri la ni nga kona ku dzumba ku ri ku hlekiweni, ku ri swi te swi huma kwihi. E-e, loko ri sungula van'wana va ku animal, va ku animal, va vitana animal. Yeah. Kusuka jikiti ni twa va ku Gamchangane, yi va yi sukile Gamchangane tani, and then ku endliwa because hi minkarhi liya a ku kuma ku ri ku na lava tlangaka bolo, va yimbelelaka, va tsutsumaka. Manjhe mina a ni nga swi koti sweswo, but kuma ku ri a ku ri na every year loko ma matric ya ta pasa a va endleriwa farewell, so ni tikuma ni ri ka drama yin'wana laha xikolweni. So that was my first ku ri ni khandziya xiteji ni tlanga ke laha, hawu na mina ni vona ku ri hey madoda, kasi ku na something la ka mina na. It was in 1987. Yes, hi khala mhaka sweswi. So anyway, sweswi swa vhele ti-activities tin'wana leti vhele mi va kha mi ti va ti ri mi ri busy tona, ti mi keep-a ku busy, kumbexana mi tirhaka tona during the course of the week, kumbexana vhele la masikwini, i ku va ku ri ti-activities ta njhani? Vona, u nga vuli kule na phone kumbe na mic, tindleve ta mina na tona se ti swi ngopfu script too much, va huwelela loko va vula na mina. Sweswi mani twa? Ya na ku twa manje mfo. Okay, a loko yes, vele ti-activity leti va ku mi tiva kha ti mi keep-a busy during the week kumbexana during the course of the day, vele ti-activity ta njhani kahle kahle vele hi nga langusangi leta ta ku va on TV only? Ah, mina ko tala ni motivational speaker. Mina ku jika sorry. Yana mahlweni. Yeah, and then ko tala na ku vhakachela ti-community group la lokishini, va motivate, and then ni share na vona ti-skills ta not only eating but industry as a whole. Yeah, so nga ku vutomi bya mina ni hanya art, ni pfuka art, ni tlhela art, xin'wana na xin'wana artistically. Alright, loko ni sungula ku tiva Tsutsuma a ri ka ha ri dumeli, eka nkarhi wa sweswiwani i le ka Land of Blood. Hi nga langutisela yini swinene ngopfu eka Tsutsuma loko hi va hi karhi hi langutisa sweswiwani loko a ri ka switori leswiwa hi ku hambanahambana ka swona? Ni sungule ku n'wi tiva ka ha ri dumeli. Yes, na mina vhele ni wela kona ka ni sungule ku tiva vhele ka khari dumeli, and ni rhandza ni vonisa hi mhaka Tsutsuma. A backroom, mi ri le backroom le. Ya, n'wina mitirho kwa sweswi musi loyi a nga te Gamchangani u ri kuma kwihi? Loko o vutisa ku ri ra Gamchangani ri huma kwihi, kahle kahle ri huma a Market Theatre, but well, ya kwalano ka ga re dumele, because now a hi endla season 6, well, season 7 yi vile ndleleni because of ya rhandziwa, and na Giyani leyiwani na yona yi le ku tsutsumeni, xa tsutsuma hlengani hinkwaswo sweswo, se swi ta tikomba ku mundzuku u ta njhani. But lexi nga kona is I mean, ku le ku kuriweni, more especially artistically, na hi ti-16 ta last month, before va huma Manani Faith Mazibuko, minister ya arts and culture la Gauteng, ba buye ba ni honora hi award leyi humaka Gauteng Arts and Culture na Shashalaza for my contribution ka the development of theatre. Alright, so okay, mi nga ku yini vele ka vantshwa lava va na vona vele va tibyelaka va fanele va focus-a, kumbexani va navelaka ku focus-a ka art na theatre from now and so on? No, ka vantshwa, wa swi tiva, ka nkarhi no tala mina ku twa vanhu vo tala ku mina malume, mina ni le ka xikukwani kumbe ni le ka madonsi, swilo a swi kona, swi le Joni. No, that's why ni kandziyela ku ri mina u tshinya mina ni sungule ka madonsi. So irrespective ya ku ri u le kwihi, lexi nga kona i commitment, u tiyimisela, and then u ti hlonipha, u tlhela u hlonipha na lexi lavaka ku xi endla, and u twisisa, because ku na van'wana u kuma ku ri munhu yaloye u rhandza acting, but acting a hi ya yena. So don't waste time. Kuma lexi nga n'wana na n'wana u na talenta ya yena. Loko u yi kumile talenta ya wena, u va kona. But tanihi ha swi tiva ku ri xin'wana na xin'wana xi fambisana na dyondzo. I think education yi very much important, ivi na leswin'wana swi ta landzela. But talento leki ri ya wena i ya wena, and ku na swin'wana leswi u kuma ku ri vanhu va swi endla, munhu a ku mina loko ni jahe leswi kumbe loko ni endle sweswi, performance ya mina yi strong. No, a hi swona sweswo. Lexi nga kona is to stay away from swidzidziharisi, u focusa ka talenta ya wena. Loko ku ri wena xin'wana na xin'wana lexi xi endlaka kumbe acting, loko u ri stagini, u fanele u va u kume something, and then performance ya wena u titwa u performa swona, a hi swona. So lexi nga kona i xikhongelo na ku twisisa na ku landzela swileriso, u vutisa ndlela ka lava va nga hi famba, and then na xikolo, and then ya u focus, and then swi ta ti endlakalela. But loko i ri swa wena, loko i nga ri swa wena, search, u ta zwi xi kuma lexi nga xa wena. Wow, number one. Tsutsuma vo cina, ku na picture yin'wana ni nga yi vona laha ka Facebook ya vo va mbale xibelani, ma cina kumbe ku humelele yini hi siku reriya? Xibelani, ku ri xibelani i lexi i nge ti nkarhi lowu ni karhi ni sungula ke ni ta ni vona ku ri hina Vatsonga Machangani a hi tikiseriwa, and so a ni lava ku tikombisa kun'wana na kun'wana. That's why i ti na loko ni attenda ti-SAFTA award, vanhu va te hi tisuti, hi yini yini, mina ivi ni khetha xibelani, so that I'm proud of who I am, and then a ni chavangi. Xibelani ni sungule ku xi mbala khale, na namuntlha na mindlwani na ha to xi mbala, i ku kombisa ku ri hi ri Vatsonga Machangani, ku ri a hi kandzeriwe kahle kahle, a hi nga voniwi. So mina. Leswi ni swi teki upon myself ku ri swa ku rini misava hinkwayo yi fanele yi hlonipha Vatsonga Machangani, na hina hi tinyungubyisa, hi nga chavi. Sometimes vanhu va teka ngaku a va hloniphiwi, kasi vona hi vuvona a va titshembi. So mina laya hi xibelani lexi a ni komba and na to komba ku titshemba na ku rhandza vumina na ntumalo wa mina tlho ni fanela. Ha khensa swinene ngopfu ku va na n'wina eka siku ra namuntlha. Mi nga ku yini eka varhandzi na vaseketeri va n'wina hinkwavo langa va nga mi yingisela ka nkarhi wa sweswi? Eka varhandzi na vaseketeli, mi ri keep on mi hi seketela, hi ku ri hi tiya hi n'wina. Matimba ya ngwenya i mati, a hi tirhisanini. And then ku nga ri khale, I'm sure lembe n'hweti leyi taku ni ta va ni ri ka Xikukwani, loko ku na nkhuvo laha ka xitedium xa le Xikukwani. Hi le ku organizing na va vafambisi va that tournament, ni ta va ni ri kona. And valandzeri hinkwavo, humani mi ta le. And then please, ga ri lumeli na Giyani swa n'wina, swi sapotini, mi hi sapota hinkwerhu hi kula. Okay, hi khensi swinene ku vele Gamchangani, khensini nkarhi wa n'wina and then na GRC a yi kuli. Yes, GCR. Na kwalano munghana wa mina, mi ni xewetela yena. Hayi, hi ta hindzisa marungula. Xap xap. Hi khensini. Danke. A ku ri Tsutsumo laha karhi hi burisana na yena, i dume ngopfu hi roho leya ra Tsutsuma. Ra tsutsuma swinene ka ngopfu. Nkarhi wa sweswana va ri ku dumeni hi risimu vito lera ra mali ku nga ri Nhlengani. Nhlengani lexa muzaya lexiwani. Lexa muzaya. Amen. Ah man. A ni n'wi- Loko mamume. Ga ri durumeli ne. Yes. A ni yi rhandza and na yi rhandza and hikwalaho ka yena. Yes, na mina vele Serious. Loko wo cheka na la a tshama kona, room ya yena liya ya garage liya, yes, a yi ndlaku na yona vele, kuma ku yes, n'winyi wa muti, kasi loko ti bi timhaka ye ya pfuniwa hala ka hala ya ka. So anyway, vele va ta kha swa vele vayingiseri vele ti-Friday to tala vele ta va kha hi ri na tin'wani vele ta ti-Friday ta vanhu la celebrating ta va kha hi burisana na tona. So a va tshama vayingiserini, va twa ku ka ti-Friday hi ku hambana na tona vele i ta va hi ri na ti-celebrity vo mani, va kota ku tiva ti-celebrity ta vona vele. U vona swi tsakisa xixin'we swinene ngopfu vele, swi twi kombisa kahle vele ku ta ri ka xikwani vele ka n'hweti ya September, which means a va hi chavi hina haleni, va hi respect, then va tlhela va kota ku hi attendela ti-event this side. So swi kahle vele ku hi ti-associate na vanhu lava. So vele swi ya ku na hina vele hi va kha hi lava ku va hi focus ka art kumbexani ka acting in that manner. Mahungu ya kahle swinene ngopfu, khensa swinene Tsutsuma. Hina ku tshemba leswaku ka vhiki leri taka tshama ni mi yingiserini, hi ta tlhela hi va hi ri na un'wani loyi hi nga ta va hi ri na yena, ku nga va ku ri nqambi, ku nga va ku ri muacti un'wana nga ku ri na un'wana. Comedian. Yes, vele ka ti-celebrity ta va ri na tona celebrity vhiki na vhiki, hi kha mi twa vele ku ti-celebrity ta n'wina vele ti va mani, ti ku endleka yini hi tona and why va ze va fikelela laha ka va nga fika kona. And it's very good, yes, because loko ma cheka vele ku na xin'wana vele a nga swi ku ya swi pfula vele a ku I'm also a motivational speaker, which means swi kahle ku yes, lava va nga humelela kumbexana va nga fikeleli ti-career ta vona kumbexana ku navela ka vona, va kha va motivate the upcoming. Yes, which is good, I support that one. Swi kahle swinene ngopfu lele hi mfo, ivi mina wo hi va hi karhi hi hambana, ivi me A xihundla ku na famba, a xihundla ku na famba. So anyway, van'wana swimanimana va sali kahle vele, va sa tiphina swinene ngopfu. Mina na vona ti hlangana kahle vele ka vhiki leri tako, same time, same place. Vele wa swi tiva vele, Monday to Friday ta va ri xin'we vele. Friday nakona vele ta va ri na DJ leyi nga ta ri na yona, kha yi DJ kha yi tlanga kahle, kha yi ba xigubu next week Friday. But namuntlha vele hayi sala kahle, mi cina hambi mi ta nyikelelana na van'wana swimanimani sweswiya. Alright, khensa swinene. Alright, ku hetelela hi cheka van'wana swimanimani, risimu ra kahle, risimu ra Malunga, Dr Malinga, fambisana kahle na Jub Jub na DJ Steve, u ya jola 99 na hina hi sukele. And ku wena kahle kahle. And ku na mhaka yin'wana yi ri trendeni nani ka Twitter songo vele va kombisa kahle ku ze kuma video yin'wana, va kombisa ku na yena Jub Jub se va le ku n'wi laveni, va le ku n'wi hloteni tikhamera, na yena va la ta n'wi trendisa ku himpela wa Se munhu jola loyi na yena a nga tsalela. A ri edzi kumbexana vo plana na vona ku yes, va ta publisha ku yes, na ye Jub Jub na No, a timhaka. yi tsaleni kumbe njhani na? No, a va ya jola. Njenge men's conference, so ngizwe bathi nabomama bathi hawa, siyanijoyina this year ngoba sinenkinga ekhona, kunendoda esihluphayo njengamadoda nabafazi, igama lakhe ile gama lama-sweets, igama lakhe uJubjub. Hayi man, khona indoda esihluphayo. DJ Ganyane ne? DJ Ganyana ku be there. Be there. Yes, leri nga kuma kahle, risimu kahle vele, swi kume hisisani kusuka le.